Assam haste Karimganj amchaio tongma Kushiyara twimao siniya nukya borok khoroksani mang kwthwi kuphungjak mankha. Patimung cha sal sarini bwkhak Karimganj doli Bharat Bangladesh ha ari Kushiyara twima sakao borok khoroksa mang kwthwi sokjak mwnamjak kuphungjak mankha ha ari mwrwknairok. Yagulo mang kwthwi cherwi naimungni bagwi Karimganj Hangkor Sodor Police no koktwma horjakha. Police koktwma manma logi logi no phaiwi mang kwthwi khochawi postmortem ni bagwi Silchar Medical College sakhamnogo horwi rwkha. Phiyaba koktwma swimani joratwi o siniya nukya borokni sinimung soi maya khun. Full pant kanjak, T-shirt chumjak o borokni sinimung soi maya phano umor 30 bwswk kaono hwnwi romwi nalaikha nuknairok. Police joto patima cherwi naimungni bagwi tabuk kholao ongkhorjak. Karimganj dolio twimao obo haikhe siniya nukya borokni mang kwthwi kuphungjak mamani bai uru muru chai thanglaikha amchaini lukurok. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logio rangchakni puisa logio kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.